Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita akan menyambungkan pengajian daripada kitab Bidayatul Hidayah karangan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Dan kita telah sampai kepada bahagian yang mana penulis sedang membicarakan tentang adab-adab pergi ke masjid. Dan kita telah sampai kepada bahagian yang beliau mengatakan, jikalau engkau mempermudahkan perkara seperti ini dan tidak mahu merebut keuntungan yang besar, maka apalah faedahnya engkau bersusah payah mencari ilmu, kerana tujuan mencari ilmu itu hanyalah untuk diamalkan. Yani sebelum ini Al-Imam Ghazali membicarakan tentang kepentingan melakukan solat jamaah di masjid. Jadi solat jamaah ini di masjid, seperti mana kita mengatakan, merupakan daripada perkara yang ditekankan oleh Nabi SAW, dan Allah Subhanahu wa taala memberikan pahala pada tiap-tiap langkah yang dilangkahi oleh seseorang ke masjid. Dan melakukan solat jamaah itu lebih baik 27 kali ganda daripada melakukan solat sendirian. Dan apabila kita berada di masjid, kita mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala dan anugerahnya. Dan dengan kita melakukan niat i'tikaf, Allah memberikan kepada kita pahala yang berterusan. Jadi banyak pahala dan banyak kelebihan bagi seseorang yang melakukan solat ini berjemaah di dalam masjid. Ini seperti yang mana kita membicarakan sebelum ini. Maka sekarang Al-Imam Ghazali mengatakan, jikalau engkau mempermudahkan perkara seperti ini, maksudnya melakukan solat di masjid. Jikalau engkau mempermudahkan perkara seperti ini dan tidak mahu merebut keuntungan yang besar ini, yakni kalau kita tidak mementingkan perkara ini dan kita tidak melaksanakannya, dan kita tidak merebut peluang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendekatkan diri kita kepada masjid dan kepada salat berjemaah, maka ini adalah satu kerugian yang sangat besar. Maka Imam Ghazali mengatakan, apa faedah daripada mempelajari ilmu agama? Apa faedahnya kalau kita tidak mengamalkannya? Apa faedah kita mempelajari tentang perkara-perkara yang mendekatkan diri kepada Allah kalau kita tidak mendekatkan diri kepada Allah? Jadi apabila kita memahami kelebihan Allah memberikan kepada mereka yang melakukan salat berjemaah dalam masjid dan pergi ke masjid, dan kelebihan melakukan i'tikaf, dan kita tidak melakukannya dan kita tidak merasa akan kepentingannya, maka di sini Imam Ghazali mengatakan, apakah faedah daripada ilmu yang kita mempelajari? Sebab maksud daripada mempelajari ilmu adalah untuk mengamalkannya. Maka kalau kita tidak mengamalkannya, maka apakah faedah daripada mempelajarinya? Jadi di sini beliau menekankan kepentingan beramal dengan ilmu, lebih-lebih lagi dalam melaksanakan solat dan melakukannya dengan berjemaah dan sebagainya. Apabila engkau berjalan ke masjid, maka berjalanlah dalam keadaan yang tenang. Ini adalah daripada sunnah Nabi SAW. Daripada sunnah Nabi SAW adalah apabila kita berjalan ke masjid, kita berjalan dengan sakinah, dan tidak disunatkan kita berjalan tergopoh-gapoh. Jadi kalau kita pergi ke masjid, kita berjalan dengan tenang.
Tidak disunatkan kita berlari ke masjid. Tidak disunatkan kita berjalan dengan cepat. Tetapi disunatkan kita berjalan dengan tenang. Maka ini memberikan kesan kepada solat kita nanti. Sebab kalau satu orang misalnya dia berlari ke masjid, ataupun dia tergopoh-gapah ini pergi ke masjid, apabila dia sampai dalam masjid, maka keadaan badannya dan pemikirannya agak terkocak-kacir sedikit. Dia tidak dapat merenungkan solat. Maka dengan itu kita mengelakkan perkara-perkara yang dapat menghindarkan khusyuk di dalam solat dan ketenangan di dalam solat. Walaupun kalau kita masuk lambat. Kalau kita masuk masjid lambat misalan, solat sudah didirikan dan imam mahu melakukan rukuk, tidak disunatkan kita berlari. Tidak disunatkan kita tergesa-gesa. Walaupun ada orang mengatakan saya nak mendapatkan rukuk bersama imam supaya saya mendapatkan rakaat. Walaupun tidak disunatkan dia berlari, tidak disunatkan dia tergesa-gesa. Jadi apa nak buat? Jalan. Berjalan seperti biasa. Kalau sekiranya kita mendapatkan rukuk bersama imam, kita mendapatkan rakaat. Tapi kalau kita tidak mendapatkan rukuk bersama imam, maka kita mengganti rakaat. Tak perlu untuk kita nak tergesa-gesa. Jadi kalau kita faham ini perkara ini, kita akan faham kalau kita lambat ini masuk ke dalam jamaah, kita tidak tergopoh-gapah. Sebab kita memahami ini lebih afdal daripada kita berlari, walaupun kita mendapatkan rakaat bersama imam. Tetapi perbuatan ini bercanggah dengan sunnah. Dia bercanggah dengan sunnah. Kita mendapatkan rakaat, akan tetapi dalam segi mengamalkan sunnah Nabi SAW, kita bercanggah dengannya. Jadi mana lebih afdal? Kita mendapatkan rakaat ataupun kita mengamalkan berdasarkan dengan ajaran Nabi SAW? Maka jawapannya adalah dengan ajaran Nabi SAW itu adalah lebih afdal. Dan berkenaan dengan masalah berlari juga, dia mengganggu jemaah yang lain. Kadang-kadang kalau kita sedang melakukan salat, kita dengar orang sedang berlari di belakang. Ini boleh mengganggu salat orang yang lain. Kalau sekarang masjid sekarang, tak tahu ya, mungkin kalau orang berlari tak dapat rasa sangat. Tapi ada sebahagian masjid misalan kalau orang berlari dapat ini dirasa bunyi, maka ini boleh menjejas apa kita mengatakan orang lain dalam merenungkan solat. Maka penulis mengatakan apabila engkau berjalan ke masjid, maka berjalanlah dalam keadaan yang tenang dan tenteram, dan jangan terburu-buru, dan hendaklah engkau sambil membaca. Sekarang beliau akan menukilkan doa yang dibaca apabila kita pergi ke masjid. Ini doa dikenali sebagai doa pergi ke masjid. Jadi pertama sekali kita berjalan dengan tenang. Yang kedua kita mendatangkan doa ini. Doa dia agak panjang sikit. Doanya adalah Allahumma bihaqqis sa'ilina alaik. Allahumma bihaqqis sa'ilina alaik. Ini doa yang dibaca oleh Nabi SAW. Kita lihat kandungan doa ini. Doa ini mengatakan, Ya Allah, dengan barakah mereka-mereka yang meminta kepadamu. Yani as-sa'ilin di sini maksudnya mereka-mereka yang berdoa kepada Allah. Maka ini tawassul. Yani doa ini adalah tawassul kepada mereka-mereka yang berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita mengatakan, Ya Allah, dengan barakah manusia-manusia yang berdoa kepadamu. Maka doa ini adalah daripada hujjah kita mengatakan tawassul dengan hamba-hamba Allah yang hidup dan juga yang telah meninggal dunia.
Sebab kita mengatakan bihaqqis sa'ilin, yakni dengan barakah mereka-mereka yang berdoa kepadamu ya Allah. Yakni dengan barakah mereka. Ini adalah tawassul dengan apa? Tawassul dengan mereka-mereka yang berdoa, yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melakukan doa. Wa bihaqqi raghibina ilaik, dan juga dengan bertawassul dengan manusia-manusia yang meletakkan harapan mereka kepadamu ya Allah. Jadi yang pertama sekali kita bertawassul ini dengan manusia-manusia yang berdoa kepada Allah. Yang kedua kita bertawassul dengan manusia-manusia yang meletakkan harapan kepada Allah. Ar-Raghibin. Raghibin yang dimaksudnya mereka-mereka yang ada raghbah. Mereka-mereka yang ada harapan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ini adalah daripada makna tawassul. Walaupun hari ini ramai orang keliru tentang makna tawassul. Ada orang menyangkakan Nabi SAW tidak melakukan tawassul. Nabi melakukan tawassul. Dan ini adalah daripada dalil. Nabi mengatakan Allahumma bihaqqis sa'ilina alaik wa bihaqqi raghibina ilaik. Ini adalah tawassul dengan manusia yang dekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka tawassul seperti ini tidaklah syirik. Kalau ia syirik, kenapa Nabi SAW membacanya dan menggalakkan kita membacanya? Jadi perkara seperti ini, kalau kita belajar, insya-Allah kita tak keliru. Tapi kalau kita keliru, masalah, kita kafirkan orang. Macam baru-baru ni ada orang yang kena tangkap ni, budak 17 tahun. Dia kafirkan orang yang ni sufi dan nak bom makam Habib Noh. Apa sebabnya? Sebab masalah tawassul. Sebab yang ni dia faham orang melakukan tawassul kafir. La ilaha illallah. Jadi kafir kita boleh bunuh dia. Dia nak bunuh. Makam Habib Noh nak kena bom. Kenapa? Nak selamatkan manusia-manusia yang terjebak dalam syirik. Sebab mereka dah murtad. Kita nak kena bunuh mereka. Dan ini adalah jihad fisabilillah. Baginya dia adalah fisabilillah. Dan ini masalah. Kalau dia sampai ini kepada situ mengkafirkan orang Islam dan menganggap orang melakukan amalan ini dah murtad dan darah mereka halal, kalau dia nak membunuh, maka ini membawa ini masalah ini atas ini masalah. Tetapi masalah ni adalah dia punya ideologi, fahaman ni begitu. Masalah ni dalam fahaman. Sebab kalau kita menanyakan kenapa dia nak melakukan perbuatan ini, sebab fahaman. Jadi fahaman ini perlu dibetulkan. Apa yang salah perlu dibetulkan. Adakah ini daripada ajaran Nabi SAW? Tidak. Nabi melakukan tawassul. Ada orang yang mengatakan tak boleh ziarah kubur. Kenapa tak boleh ziarah kubur? Nabi SAW ziarah kubur. Dan Nabi SAW menggalakkan kita menziarahi kubur dan kita berdoa kepada Allah. Sebab menziarahi perkuburan ini dia mengingatkan kepada kita tentang akhirat. Tetapi ada orang salah faham, dia mengatakan haram ini ziarah kubur dan melakukan tawassul syirik. Jadi ziarah kubur adalah haram, melakukan tawassul syirik. Kedua-duanya Nabi SAW mengajarkan kita untuk kita melakukan, yaitu menziarahi kubur dan melakukan tawassul. Tetapi disebabkan kekeliruan ini yang berlaku, ini adalah keadaan umat Islam akhir zaman. Kita mengkafirkan satu dengan yang lain atas kejahilan. Atas kejahilan. Sebab kita tak faham. Dan kita menyangkakan orang sudah menjadi musyrik, sedangkan kita salah faham. Dan salah faham mengkafirkan orang ini masalah yang sangat besar. Sebab kalau kita kafirkan orang, apa jadi? Kalau kita kafirkan orang, Nabi SAW mengatakan man kaffara faqad kafar. Barang siapa yang mengkafirkan orang dan dia mengkafirkan orang atas yakni salah faham daripada dirinya, kekufuran itu kembali kepadanya. Jadi itu sebab Islam mengajarkan kepada kita jangan kita mengkafirkan orang. Sebab mungkin kita salah faham. Melainkan kalau satu orang sembah bahala, kita mengatakan khalas ini kalau dia sembah bahala, kita mengatakan dia telah kafir. Kalau dia sembah bahala. Akan tetapi kalau sekiranya dia melakukan amalan-amalan yang kita pun yang ni tak memahaminya dengan betul,
maka sekurang-kurangnya kita elakkan daripada mengkafirkan kalau kita tak faham. Jadi kita nak kena belajar. Betul ke tidak? Kalau kita tak faham, tanya kepada orang yang faham, supaya kita tidak terjebak di dalam masalah yang menyebabkan musibah ke atas diri kita dan atas masyarakat, dan masalah di dunia dan masalah di akhirat. Jadi saya membicarakan perkara ini sebab ia berkait dengan apa yang sedang berlaku sekarang dalam masyarakat. Kita baca kitab hadis yang Nabi SAW menyebut tentang tawassul. Ini adalah daripada hadis ni. Allahumma bihaqqis sa'ilina alaik, wa bihaqqi raghibina ilaik, wa bihaqqi mamsyaya hadha ilaik. Nabi SAW bertawassul dengan amalannya. Cuba bayangkan. Apa dia mengatakan? Dia mengatakan, ya Allah, dengan barakah perjalananku ke masjid, mamsyaya hadha, mamsyaya yakni maksudnya perjalanan aku, yakni perbuatan aku berjalan ke masjid, aku bertawassul dengannya. Boleh kita faham insya-Allah? Yakni Nabi SAW mengatakan, ya Allah, dengan barakah perjalanan aku ke masjid, maka engkau kabulkanlah doa aku. Bagaimana kita nak faham perkara ini? Apa yang dikait mengenai perjalanan Nabi SAW ini ke masjid dengan yakni doa? Maka di sini Nabi SAW mengajarkan kepada kita bertawassul dengan amal. Yakni berjalan ke masjid, amal saleh ke bukan amal saleh? Amal saleh. Maka kita bertawassul dengan amal saleh agar Allah mengkabulkan doa kita. Ini juga adalah daripada ajaran Islam. Dan ini bukan syirik, ini jemaah dirahmati Allah. Ada orang yang dia salah faham, ini pun dia mengatakan syirik juga. Fa inni lam akhruj ashiran wala batiran. Yani Nabi mengatakan, sesungguhnya aku tidak keluar rumah ini dalam keadaan sombong, wala riyaan, bukan dalam keadaan bongkak dan riak, menunjuk-nunjuk, wala sum'atan. Sum'ah ini maksudnya nak dikenali, bukan sebab aku nak dikenali. Bal kharajtu itiqa'a sakhatik wa ibtira'a mardatik. Akan tetapi aku keluar daripada rumahku untuk menjaga diriku daripada kemurkaanmu dan untuk mendapatkan keredaanmu. Fa'as'aluka an tunqidhani minan nar. Ini doanya. Maka aku meminta kepadamu, ya Allah, agar engkau menyelamatkan aku daripada api neraka Jahannam. Wa an taghfira li dhunubi, dan agar engkau mengampunkan dosaku. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Sesungguhnya tidak ada yang mengampunkan dosa melainkan kau. Sampai sini doa. InsyaAllah kita sama-sama berazam menghafal doa ini. Jadi tiap-tiap kali kita pergi ke masjid, kita baca doa ini, tambah pahala. Alhamdulillah jemaah-jemaah kat sini, masya-Allah, saya lihat ada sebagian jemaah di sini 5 kali sehari di masjid. Masya-Allah. Jadi kalau kita dapat mengamalkan doa ini, tiap-tiap kali kita keluar daripada masjid nak pergi Masjid Khalid, kita baca doa ini. Mudah-mudahan saya pun dapat pahalanya. Sebab saya sampaikan. Ini dia. Ini pun adalah investment ya. Investment yang di akhirat. Itu sebab kita dalam Islam, kalau kita mengajarkan kepada orang satu perkara, orang itu mengamalkannya, kita mendapat pahalanya. Jadi apa perlu kita buat sekarang? Kita perlu sampaikan kepada orang lain. Jadi kalau kita ada kawan yang satu pergi masjid, kita ajar dia doa. Dia amalkannya selama seumur hayatnya, sampai dia meninggal dunia dia mengamalkan doa ini. Cuba bayangkan. Kalau tiap-tiap hari dia pergi ke masjid, kurang-kurangnya kita mengatakan 365 hari. Dalam satu tahun kita baca doa ini 365 kali. Berapa banyak pahala kita dapat? Dan mungkin ia menjadi sebab Allah ampunkan segala dosa kita dan masukkan kita ke dalam syurga-Nya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan majlis ini majlis yang barakah, majlis yang mana dengannya Allah mengabulkan segala hajat dan menyelamatkan kita daripada segala musibah, daripada segala azab di dunia dan akhirat. Mudah-mudahan Allah berikan kepada kita taufik dan hidayah, dapat kita mengamalkan apa yang kita mempelajari dan dapat kita menyampaikan kepada orang yang lain. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa akhtim bis salihati a'malana wa ajrina Allah karim. Fadl subhana rabbika bil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.